Nisoenggipa sakantikon Piltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Budbar sal ong·a, tarikde 26 October 2022 tarik ong·a. Ia attamni bakoba Piltai na·simang sakantina anga koborrangko ra·bataiaha. Mingsni mangmang koborrangko ra·baijok, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangbo aro koborrangko bon·e knae ra·angbo. Da·o joljol koborrangko knae ra·angna ba niangna. Skanggipa koborara ong·aha, South Garo Hills District-o current sala man·enba mande siangangipani gimin knangna. South Garo Hills a·jani Baghmara a·jolni ning·o donggipa Daleng minggipa songo me·jol salni bako ian 25 October 2022 tariko me·apa saksako bajarchi re·angmiting somoio current siliting ga·akdapaha. Ia a·sel ong·anio ua me·apara current sala man·e siangaha inenba koborrangko parataha. Me·jol salna skang mangmangsan uandake me·joloba mikka balwarang ian cyclone Sitrangni a·sel mikka balwa rakanirang ong·angaha, uandake iani a·sel current post-rangba namen nosto ong·anirangko nikna gita man·aha. Uandake bol wa·arangkoba pe·angbeaha. Uani a·sel ia current silitingara ga·akahakon. Ua ga·akmiting somoio ia mande ramao dongenba uko ga·akdapahakon. Dake ua siaha inenba koborrangko parataha. Uandake minggipin koborko knangskana. Uandake South West Khasi Hills District-ni ning·ao Mahesh Khola minggipa songo maming development dongja inenba complain ka·gipani gimin knangskana. Mahesh Khola songni manderangni complain ka·ani gitade, uamangni songo current-rang dongja, uandake mobile tower-rangba dongja, uandake network-rang dongja. Dakani a·selan uamang current-rang donggija, beben current-de dongachim indiba sian bilsisa ong·na am·pilengaha, sokbachipja. Uni gimin uamangara namen suk ong·jaenga, duk ong·enga. Darangba authorities-ni manderangba, uandake lineman-ni manderangba re·baenba niriksandianiko dakeja inenba complain ka·doataha. Uandake ong·engon MLA-ba iani bidingo maming niriksandianiko dakja inenba songni manderang uiataniko dakatenga. Uandake complain ka·aniko dakatenga. Uandake na·simang picture-o nikna gita man·enga. Ua transformer-koba beben bilsisa batpilengaha. Uko indaken pate dona, indiba ua transformer da·onaba kam ka·kujaenga. Daken bilsisana galchipe donenga inenba uiatanirangkoba dakataha. Airtel tower ge·sako songade songahachim indiba salsa mangmang watani ja·manode ua Airtel tower-koba off ka·pilaha. Dake daka aro dingtang dingtang obostarang donga. Uandake uamangni songo, ian South West Khasi Hills District-ni Mahesh Khola songo bang·a neng·nikanirangko man·enga inenba songni manderang complain ka·ataha. Uandake saoba authority-ni manderang, dal·dalgipa manderang nisogenchim ong·ode ua songko nirokatchina gita, gisik skani uan ka·tongni skani donggenchim ong·ode nirokatna gita man·gen. Minggipin koborko knangskana. A·gilsako mitchi batsranggipa mande bilsi 94 ong·e siangaha ingipani gimin knangskana. A·gilsak gimikko mitchi mitchok batsranggipa mande, jean bilsi 64-na kingking aujaha, miksujaha, uandake wagamnatjaha. Jeni bimingkon Amau Haji inenba mingachim, ua Iran a·songni Southern Province-ni Dezgam minggipa songo October-ni 23 tariko siangaha inenba koborrangko parataha. Koborrangko parakatani gitade, indake local-rangni uiatani gitade, ua maini gimin aujahana ian aode ua sakamnaba donga inenba ua kenaha. Uni giminsa ua bilsi 64 ong·pilenba aukija dongaha inenba koborrangko parataha. Uandake adita salrangna skang mangmangsan ian Dezgam minggipa songni local manderangara uko auchina gita draha. Jen somoio ua auaha, uandake ua saaniko man·bebeaha, uandake ua siangaijok inenba koborrangko parataha. Ua bilsi 94 ong·esa siangskaha inenba koborrangko parataha. Dita bilsina aukija donga. Jen somoi aua, unara bia saaniko man·skaijok, aro uandake ua siangaijok inenba koborrangko parataha. Minggipin koborko knangskana, ian UP a·doko ATM machine-oni 200 note-ni duplicate tangkarangko man·aha ingipani gimin knangskana. Uandake Uttar Pradesh a·dokni Amethi minggipa biapo Diwalina koros ka·na inenba manderangara tangka bikotna re·angtokaha. Re·angon line ka·e bikotoara ua ATM machine-oni 200 tangkani notes-rangara gimikan duplicate-sa ong·achim uan ong·kataha. Uandake ua 200 duplicate tangkao Full of Fun ine segipa dongachim. Dakgipa tangkarangko uamang man·aha. Nike Diwalina koros ka·na am·on dakgiparang tangkarangko man·on. Manderangara bilongen gisik suk ong·jaha. Iani gisepon manderang bang·e tom·bimonga gita a·bachengjok. Ja·mande halaba ong·angpilaha inenba koborrangko parakataha. Ja·mano police-rang iani bidingo koborko man·enba ua ATM machine-ona re·angjok, re·angenba da·ode ia a·selara mai dakani indake ong·aha, sandirikitaniko dakenga inenba parakataha. Minggipin koborko knangskana. Assamo truck bolsako ba truck bolsao cha·aue salangenggipa matchumang 41-ko police-rang naljokata inenba parakatgipani gimin knangskana. Assam a·dokni Golaghat district-o mang 41 matchurangko jemangkon ba jerangkon smuggle ka·angengachim uarangko police-rang naljokataha inenba koborrangko parakataha. Ua matchurangko truck gario dingtangmancha salangengachim, uandake matchurangkoara ian Bokakhatoni Samaguri minggipa songona salangengachim. Dakmiting somoio ua matchurangko check ka·engenba police-rangara rim·na gita man·aha, uandake ra·sekna gita man·aha aro uano driver-koba rim·rikna gita man·aha inenba parakataha. Da·ode matchukoba ra·sekjok, jokataha, garikoba seize ka·aha, uandake driver-koba rim·rikaha. Uandake minggipin koborko knangskana. ICC T20 World Cup-na re·anggipa Indian team-ni player-rang Australia-o uamangna mi ka·sinako on·ani gimin cha·kija dongani gimin kobor ong·enga, ianiko knangskana. T20 World Cup Australia a·songo da·o ong·enga. Indake ong·engon India team-na kal·susaenggiparang, uandake uamangna ka·sina cha·ani ringanirangko on·aha inenba uamang complain ka·enba misalko cha·tokjaha inenba koborrangko parakataha. Me·ja Robibar salni bako India aro Pakistan a·song Melbourne songjinmao ia uamangni match-ko kal·susaaniko dakaha. Uandake da·ode Indiani team-ara Sydney songjinmaona re·angskaha, jeon uamang kal·susaani dongskachim next match-o. Uandake ong·engon uamang practice ka·aha, practice ka·ani ja·mano uamang lunch cha·ani ong·on uamangara lunch cha·na gita re·batokaha, re·baon uamangna cha·ani ringanira bilongen ka·sinakosa on·aha. Uandake cha·ani ringani dingtang aro sandwich-rangko on·aha, jerangan ka·sinachim. Uni gisepon uamangara iako cha·na gita jechakaha, mainanoba ding·ako uamang man·jani gimin. Uandake ua ka·sinako cha·genchim ong·ode haida ian ka·sina cha·aniara namama namja, uamangna kenani ba maiba dake sabisirangko man·ani dongnaba donga inenba uamang cha·tokjaha. Iani gisepo ICC-ni kosako uamang complain ka·aha, suk ong·kijaniko paraktokaha inenba koborrangko parakataha. Dake minggipin koborko knaerangskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini gimin knangskana. 245-gipa sal gapengjok da·al salmingde. Dake ong·engon Ukraine a·songni senior officer-ni aganani gitade re·baenggipa sal somoirango jeon biljrimgipa dakgrikani ong·na sienga. Jean Kherson region-ni Southern Province-o ia biljrimani dakgrikani ong·gen. Ianan Russia a·songni sipairang bilongen simsaksoaniko ba tarisamsoanirangko dakenga inenba aganaha. Dake minggipinara ong·a Kherson region-ko Ukraine-ni President ian Zelensky ra·pilna inenba krenganiko aganenga. Uandake ia Kherson songjinmakode ra·chongmotna gita nanga inenba ua agananiko dakaha. Minggipinara US-ni President Joe Biden aro UK-ni Prime Minister Sunak uamangara Ukraine a·songna apsan meli nangrimenba kamko ka·gen aro uandake dakchakaniko on·gen inenba ku·rachakaniko dakangaha inenba koborrangko parakataha. Ia attamni koborrangde iarangsan, ripengrang na·simang sakantikon nisoanina mairongpile mitelbea.